Karbi Anglong District Agriculture Department atum pen chepatirpi ponsi patumi Thangthang niphai 13 arni Borjan ahavar arlo Rongplimplam Community Hall along Training on Rice Value Chain pu athepi ensi mei padopon. Bangso along Agriculture Development Officer Pirbi Tissopi, Agriculture Scientist Surjyoti Bhosai, Amlokhi AEA Monsing Terang, Office Staff Probin Timung, Alison Rongpi lapen Gobin Teron GB, Rensing Timung GB atum chetongdun. Bangso ase ke kipi amei along sok katiki kosonsi keklem nangji lapen kosonsi kalana nangji ma pu heihui aron alamthe Agriculture Scientist Suraj Jyoti Bhosai pen than pachinipon. Lapen mobile along Play Store pen RKB Assam app lapen Rice Doctor EN app download non. Sok ingki kecho pen danglok ason ason sok akeso kopi adovai pensi me-unji ma bangso app along dolaplo, nanglitum langdamlo pulote chini-etpo puta than pachinipon. KTV pen Wilson Bey report, KAT News.